Assalamu alaykumdir. Aman sizlerma sizlermen. Tanışkanma körüşkeme öte kuanıştımın. Şın jürekten. Dosım. Ablay Mirza ülken ülken rahmet edem Abekeye. Ben bugünkü sizlerden dayındıklarınızga kelgen öte kuanıştımın ötkeni osı sätte men күп жүргенмен бірнеше жылдың көлемі болды. Мен Құрманғазы оркестрінде ешқашан да бір тірілей залдан тыңдап көрмеппін. Сосын залдан тыңдап көрмеппін, бірақ дегенмен сахнаның артында жүрсе ол дұрыс тыңдай алмайды ба? Сосын мынау Абылай мен таныстығымды пайдаланып чисто по-свойски моментпен пайдаланып қалайын дедім де, сол себептен Абылай мырзаға шын жүректен рахмет айтқым келеді осындай сәтті тудырған үшін. Мен өте ерекше талантты досым, қатты мақтанамын Абылай. Абекеге бір шапақ болсын. Ал сіздерге үлкен үлкен рахмет. Көргеніме қуаныштымын. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. Атан танысып тағы да жақынырақ кездесіп жатамыз. Өнерлеріңізге мың тағзым. Үлкен рахмет. Ал Димаш, біздің мына қара шаңыраққа қош келіп жатсыз. Біздің оркестрде сізді қуана-қуана қарсы алып жатыр. Енді әрине кәрі шаңырақ болғаннан кейін барып, қазақты батасы кетпейді. Біздің қазір оркестріміз ақсақалы Сейтмұхаммед аға бір батасын берсін өзіңізге. Сосын барып өмірде де, өнерде де жігерлі бол, шабытты бол, қайратты бол деп Дәулеткерей бабамыздың жігер күйін ойнап берейік сіз үшін. Сосын барып қай жерде шетелде жүрсеңіз де Құрманғазы бабамыздың сарыарқа күйі әрдайым бойтұмар болсын деп сол ой тілекті орындап береміз. Мақсат аға да бар иә. Нағыз ағасы. Балапан, дүниенің өнері болсын, сөзің киелі болсын. Әр халықтың қалаулысы өзіміздің елімізді қалау әр қашанда елімізді, жерімізді, мәдениетімізді жер жүзіне таратып жүргеніне қуаныштымын. Әр қашанда барлығы үшін барып тұрып елімізді, жерімізді, жер жүзіне таратып жорыққанда жолың болып, абыройы беріп, ұлты үшін елің үшін жинашы. Қадам қайда сәтті болсын, жолың ақ болсын, елің тілеуі әруақта сүлде болсын, ғұмырың ұзақ болсын, сапарың өзіңізде сәтті болсын, Құрманғазы бабамыздың оркестрінің құрылтайы уақытта болмасын. Әмин.